Paithakgo Khangrai samong humutang na buna cinta ani basawa kai beri tongo buna tang khacar nai khana buna cinta salam Paithakgo Khangrai samong humutang na buna cinta ani basawa kai beri tongo buna tang khacar nai khana buna cinta suno nota ko kisan haji khaya jana ani samong rongi bagai kisa lupa makai hamnai mana Thwinai nani ro sajo akai nongje phari mari sa chubai klang hamnai bufuro nini saini Thwinai thai khna no tangnai gubar kai Thwinai nai khna kai lukjo maungnai abno ti tang butang eba nang bawa hai khlai tabu Thwinai ro nai tang bu biang busuk jengjala ba arang pushar ne aji mung bisingtei jengjala pa parani borok khaijo khaida ang lemmi spanti remeya nugo mairu rok sikriung tong ani parani borok chuwa ma bai nang tabu Thwinai na nai tong ni sai eba bu sai ni antino ani porong lani musa kare musung masan tong gobona phalai rekha asambai na mugo ro na ka ngai tai paran borok saje ka ale mung saban sisa malia lun stane he tam khele suima hwa ara ba certificate bidi isga Thwinai nai ani cycle langana ba certificate na death certificate bene contract ko pun ko jak dai adu lai de jang de mani bolo ka chania ga ang sista khaine sa go dakso dara death certificate maya hon ne bomo bal gati tura salam Paithakgo Khangrai samong humutang na buna cinta ani basawa kai beri tongo buna tang khacar nai khana buna cinta suno nota ko kisan haji khaya jana ani samong rongi bagai kisa lupa makai hamnai mana Thwinai nani ro sajo akai nongje phari mari sa chubai klang hamnai bufuro nini saini Thwinai thai khna no tangnai gubar kai Thwinai nai khna kai lukjo maungnai abno ti tang butang eba nang bawa hai khlai tabu Thwinai ro nai tang bu biang busuk jengjala ba arang pushar ne aji mung bisingtei jengjala pa parani borok khaijo khaida ang lemmi spanti remeya nugo mairu rok sikriung tong ani parani borok chuwa ma bai nang tabu Thwinai na nai tong ni sai eba bu sai ni antino ani porong lani musa kare musung masan tong gobona phalai rekha asambai na mugo ro na ka ngai tai paran borok saje ka ale mung saban sisa malia lun stane he tam khele suima hwa ara ba certificate bidi isga Thwinai nai ani cycle langana ba certificate na death certificate bene contract ko pun ko jak dai adu lai de jang de mani bolo ka chania ga ang sista khaine sa go dakso dara death certificate maya hon ne bomo bal gati tura